Aburbu amellaẓu, sɣur Eric Carle. Tamellalt tamecṭuḥt ters ɣef yifer i tafat n tziri. Taṣebḥit n wacer teḥma tafukt. Ṭṭaq! Si tmellalt yeffeɣ-d yiwen uburbu d amecṭiṭuḥ yerna yelluẓ. Din din yebda anadi ɣef tgella. Ass n warim, yečča yiwet n tteffaḥt, maca mazal-it yelluẓ. Ass n waram, yečča snat n tfiras, maca mazal-it yelluẓ. Ass n wahad, yečča kraḍ n tberquqin, maca mazal-it yelluẓ. Ass n wemhad, yečča kuẓ n tabɣiwin, maca mazal-it yelluẓ. Ass n sem, yečča semmus n tčinatin, maca mazal-it yelluẓ. Ass n sed, yečča cwiṭ ugaṭu n ccikula, ticcewt n ufrar ugris, taganect, tiḥdert n uguglu, tiḥdert n usalami, tameccaḥt, tiḥdert n ṭṭart, tamergazt, amufin akked ufjur n ddellaɛ. Iḍ-nni tqerḥ-it tɛebbuḍt-is. Azekka-nni d acer daɣen, aburbu yečča yiwen yifer zegzawen acek-it. Dɣa yekkes-as uqraḥ-nni. Tura ur yelluẓ ara, yuɣal d ameqqran d ufayan. Yebna taxxamt tamecṭuḥt umi qqaren takadurt, ittel deg-s, iqqim deg-s snat ledwar, syenna yeɣza-d amruǧ deg-s, iga-d abrid ɣer berra. Yuɣal d aferṭeṭṭu d amelḥan. Taggara. Tanemmirt.